Gaputa anda nag-comment nga road to 100k subscriber kano kaya yo kapsat nga arami din nga 100k subscriber di YouTube ko. Gaputa kasta ti mapaspasama kantaan kayo. Tay paulo na babaero nga nagwapo. Tula Sisi version. Kasla marmar ba dayto baru kungku tadimit langinin nga sumangpit nilakay ko inpakadana nga mapan nagjalibin ngem napan medgayam gani kumare daytoy tirigat na nuba puti masawa na dumadumati babae nga bisbisitain na madin nga agawi ijay balay na dumirit suket dijay palaling akong kunada nuin ka mga sawa pilyam kumana imbag di balingan at pangit basta bukin mangipatek ang anuan tay nagwapo lalo no babaero at panunod ka ading ko iti maminado noin ka mga sawa pilyam ko mga naimbag di balingan na pangit basta punukin mangipatek ang anuan tay nagwapo lalo no babaero agpanunod ka ading ko iti mami